Siobhan Hiún ar fad. We're get fáilte. Cholaghan atá seo san siomra sna forbacha agus stoi na mílte tá banisteach ar in Eden Stream Bio. Well, tá ma cinnte go bhfuil cuid go na scoileanna banisteach ar in agus a thnú lena go comhleacha eiceáil. We're get fáilte ag Craobh Náisiúnta Clár na gComhlachtaí údarás na gComhlachta fiche cúig. Seans gnéireann mu de seo hidirbhliana ach siod in údarás na gComhlachta siod ceann go na leintaí is ára bhíon tain sa mbliain ceann go na leintaí smúhain is mud sás as go bhecinn mud in chéad chlún eile go locht na gComhlachta go locht fiontraithe na gComhlachta i tíoch chun cín agus gur málinn tríal pacúlíb i réon bhealach gur féidir. 8 scoil a bheith sa gríomh nó tá sa gríomh inneo agus tá stoi lá go le Craobh Náisiúnta chur a ghuiibh go dtí seo, bhaile na scoileanna a chéile inné istí in ollscoil na Héad Gaile áit ar chasrad leis an uachtarán aithreamh Peter McHugh le daoine ón Ideas Lab agus bhí lá iontach fólama agus cumarsáide acu agus ó bhaidin inneo tá na 8 bhuidan chá gcuid faoi agalmh agus faoi híon scrúdú maidir leis na comhlachtaí atá bunaí acu agus na táidge tá chur ar díal agus i dtine thart céan bailú Europe. Tá scoileannaí agan inneo as béal an gcéirí gon de chorca, as Cárna gon de na Gaillimhe, as Guidóid gon de Runnáil, an Garrua a gon de na Gaillimhe, ó Bhailehórne a gon de chorca, as Brosmuc a gon de na Gaillimhe, as a Dangan a gon de Chiarí, agus as Béal an Ábhóid a gon de Runnáil, agus sinne de táiste a gríomh. Ní is écht mhórmhílteach go na scoláirí tá seo inneo a bheith takeach a fada seo. Mar tá sos le fiche cúig scoil Gaeltachta páirteach sa Clár seo. Sin os cín cheirichéad cúige dalta. So tá écht nach beg mar dúirt me líbar maid in dintagaí a híocht go fada seo. Fecinn muid go bhfuil obaid eisteach chur isteachagaí ins na comhlachtaí agus ná lagadí sib as sin. An bhirt a bheits orb meas a dhéine bhór níireachtaí agus brethbheas ag an thuirte go deire na moltaí tagan inneo lena de chudaine chuí beríist ná sinna ní áharta ó údarás na gComhlachta agus cahal grannéil ó iascmara teoranta má chun sib fáilteúg. Mar sin, as seo go cheann údach leig, mar a dúirt me ar maidin bhí gá an na comhlachtaí 16 a bheith sacrí suasacub a gComhlachta chud inniuúil, tháinig na moltaí himpeall ag choile scoil, ag choile uidean agus chud ceisteannaí Craobh Náisiúnta mar chluisim orb go réad agus pleananaí gnó na táidí agus scacharadintacub. Inis fáin na comhlachtaí deis cur láthir dhéana, mar chuide go chumartas caiisiad cur láthir dhéana agus bhí físeán le réiteach mar chuide sin, mar sin bei 8 cín go chur láthir agan in seo ó nach cín go scoileannaí agus le túsacha le sin tá muid go chofáda le chundé chorca agus go béla an gcéirí agus scoilhuide. Ceodra an tainim atá a gComhlachta tácab agus a bhuidan sin tá Idirní iad, Alexandra ní Chorchúd, Aisling ní Chrónín, Chloe ní Cháirí agus Cara ní Wathúna. Má hagann se beníos a bhrá agus chuidigh í chéad fáilteúid.
an rud seo nó an olté dúna. Cúla tusa faoi Ceodra? Níor dhéan. Is Ceodra éasca le dúna agus tá sé Ceodra gan seo. Furfa. Tá ceiste gom díobh. An mehríomh sibh seachailt I ggéiríonn clasp ar dtí Ceodra a gúna. Well, tá an réiteach a gcuing. Is cólach nua é Ceodra a chruthíonn Ceodra de ard caighdeán a cheanglíonn fashion agus asisiúlach le clasp magnéideach. Sa láthaíonn ar dúna magnéideach rogha eile atá go lánta agus éasca le húsáid. Díobh Gléir, is sin na Ceodra agus is as scóbhar a bealach an Gruaig doing. Is me se Alexandra ní Cruthair an banisteoir den gnólach seo. Is me se Aisling Cronín an las banisteoir. Is me se Carní Bhúna an seoir banistíocht. Is me se Clóine Carg an banisteoir airgeadais. I Ceodra tá ag ahan tú Ceodra trí dar go lánta a cóceangal a nualag féim nu. Is é ar mission Ceodra sophiscúil atá éasca le Cobh a churthú gan chur seachar stíl. Thug mé fannára go raibh dearachtaí na sean bhar a Ceodra a dúna. Spragam nóméid sin smíanamh dom. Cad a tharlóg tá ag bhealach eile chun Ceodra a scoil níos éasca. A chur na bhaim le daoine mé cumas atá dearachtaí le gráim leanaí óga na fiú aonidir a riamhar dearachtaí a Ceodra a dúna. Anis le ar dúna magnéideach is féidir le Ceodra a cheangailt gan fécinn siar as tá an lán am is ó sin a tháinig Ceodra gan stro. Bhí ar próséis targaíochta éasca go leor. Ar dús, thosamar amach fad an muince agus chuirmar gá magnéidi ar na gá taobh ag buintú sáideach sfánaí. An sin, fuair mar lear an muince agus chuirmar fána eile ann chun an bríochtatá uacht a cheangalir. Díobh ar réalta go lánta agus éifeachtaí choras clasp magnéideach. Tá raon de brasléidí is slabhraí ar fós na réim se stíleanna. No, is féidir leis na customary a Ceodra féin a thuirteach agus féidirling service nua is féidirling dúna athrú go dtí ar choras clasp magnéideach in taobh chun saoilréid Ceodra a leathnú. Nuair a thosnaí mar amach dhéanam mar tide approval agus táin táisteach. Le haigear tide approval, cheola mar amach survey chuig saoil na scoile tuismothirí agus sean tuismothirí. Léirigh na tarthaí seo go mbíonn dacra clíag 8 fan géad don do daoine le an gná clasp agus léirigh greibh sim ag 73 fan géad chun ar Ceodra achanach. Léirigh na tarthaí seo greibh éileamh ar a targaí agus nús sin ní hé fiú seandaoine ar sprocfarga ach gach duine. Dúsánamar an idlín chun tacht ar a iomthirí ach ní raibh an ann iomthirí aimsiú. Mar sin tá muir ag díriú ar nidóg sa bharga lena Ceodra nuala. I gcóir mar ghéocht dúsáidimar na man sóisialta chun ard óhairs ar targaí agus margaíochtaí ina bharthú. Dúsáidimar na man sóisialta go hára Instagram Ceodra fefe cethir chun customary a bhela agus ghlacha le ordatha. Comála sin brastóid ar roinnt margaí na nulaigh. Le déanaí cruthaíonn mar seirbhís nua a tugann saoil nua go seanna Ceodra. Leis an seirbhís nua seo, déanaimid athrú ar seanna clasp ar aon Ceodra agus déanaimid athrú ar go dtí an clasp magnéideach atá going. Cuireann sé seo saoil nua leis an Ceodra agus tugann sé an ráid do daoine Ceodra even lo a caitheamh gan seo. Leis sin úsáidar mar ábhábhar acrúsáilta a gcóir a pacáistú atá dénta os carta. Tá ampanna túlaigh ar targa ó taobh airgeadais. Má tá tú alta eiscint, cosníonn sé €1.65 le targu. Díolmar gach ceann ar €10 agus mar sin bhí brabús de €8.35 a going. Duine díolmar €50 an duine agus tá sé sin fáilte thar náiscuing agus níos mó leis. Go dtí seo tá díolach chun €60 déanta going agus tar éis ar ábhábhar agus na rudaí sin a cinneach tá brabús gláán de €100 déanta going. Táimid an dearfach leis an potensiúil atá ag arganó agus táimid chun leanaróid ag díola ar Ceodra agus ag ferbert arganó. Mar hampla na brasléidí agus ar seirbhís nua chun saoil níos fearr thuair chuig seanmhaincí ag aistriú an sean claspa go dtí ceann magnéideach.
Gur míle maithagah as éisteachling agus má tá aon ceiste goibh is féidir libh DM a cheola cuing ar Instagram a Ceodra fi cethair. Slán go fóill. Ná lagadtí sé bachalíní. Níl se éasca bhéad a géad idir na hagann sa níos, so fair play raibh. Inis, tuairmid Chonamara, agus an chéad an eile bheith ain ó scoil phobal Victara sinnad Habitats Chonamara. Agus a bhuidim sin tá Róisíne Chanéola, David O'Connor, Crochud a Calachan, Fian i Cheonín, Elánin i Chlachtaí, agus Brona i Wadín a Gonahop. Okay? So, Habitats Chonamara. Diolch, is Mr. Crochor agus is Mr. Barnister ar Gcomhlacht, Habitats Chonamara as Scoil Phobal Victara Gorna. Tá muid an seoinniu chun ar Gcomhlacht a rinsliv agus an coincheap tíofirdó. Tá muid ag cur réimsí targaí le chéile a bhhaine leis an nádúr go háirithe títhe feitheadaí atá inar écochóras féin. Tá leabhrán oidechasúil crothaí ang agus ábhar oidechasúil cosú le póstéirí chun ólas a rís leis an chéad glún eile. Tá títhe nó habitats ang le ábhar achorsáilsa ón ar geantar féin. Is Mise Lana Banisteoir Airgid, Seán Comhlacht agus na freagrachtaí a bhí ain. Tháinig muid le chéile I mí meán fómhar agus tá go leor fólamí ain ó hin. Tháinig go lang Berberts orainn mar Comhlacht agus tá go leor dulchan cín déanta ain. Tháinig feabhas ar nár sciil na cumarsáide, Banisteú ama agus go chádaí an teicneolaíocht. Céir é an targe? Well, ba óstán agus títhe de feitheadaí agus éanachaí atá á dhéal ang le srá ábhar oidechasúil. Freisin, tá muid ag cur béim ar achorsáil targaí inmhainithe agus tá mana láidir ang targe ó nádar don nádar. Dar de muid rins kits ó soláthar éireannach agus chuir muid ábhar achorsáil ón geantar leis. Tá pócáistí olthaithe ang do margan an nólaigh agus íolmuid iad a rith an nólaigh. Tá títhe de bóin é le feiceáil an seo. Chruthimmuid an leabhrán agus na póstéir mar srá oidechasúil. Smise Brona, an sóthar díolchan agus taide. Churmatá survé amach chuig scoláirí agus an sin chuig tuismitheoirí agus múntaí. Bhí is an sin ba na múntaí agus tuismitheoirí an sfiocmharga a bhí ain. Bhí na scoláirí sásta leis an targa ach níor an tíim céanna acu chun é cheannacht. Mohammed a chuir díú seach an tuismitheoirí tú ar an nólaigh cheantar. Churmad price le an targaí bunithe ar brabús fallán tar an targa. Tá cuige fan géad brabús ang do gach targa ná níos mú. Tá na targaí tarnsaach agus tá go leor sim ag daon san nádúir. Tá sé ag duine cinne chun targ eciúil cheannacht. Mar ag an sibal nista seo, bhí na sprocna seo ang chun stratéis díolchan láidir a chrathú. Branda láidir, lóga tarnsaach, fógracht agus poibliacht, agus réimse targa ar price cheart. Smise David agus bhí me freagach ar an targa agus na títhe a chuir le chéile. Bhla mé an dearchan chun na díana dhéine ar na títhe. Tá na scabhachan ámad ónsúm ámadát, bhí na cailíníonn sin ag péint an na títhe. Bhí me sásta le críoch an targa agus breanann siad iontas na cuinte nó Somálaí. Bóg faoinsa an Gcomhlacht. Tá an nádar lárnach sa mincholacht seo agus ba heachtarach láidir atá an. Tá muid ag tosnú córa nua. Tá leabhrán álainn crothaí agus tá ardú fáilte ang le déanaí de naoirne camas trí pleanáilteanga Chonamara lár. Seo an chéad naoirne sa tír tá faoin air. Ba na páistí ag feolam faoin na feitheadaí agus na hainmhí a bige timpeall uirinn. Tá srá póstéirí agus carachtar nua ang freisin. Is Mise Fia agus me freagrachtas na socialta. Tá muid ar Instagram, Facebook agus TikTok. Fuairmuid amach go níos múteoir Instagram agus forward sprocmara go freisin. Tá ard caiidem ard picturí a cheola go réalta. An chéad céim eile.
Seo an srá póstúirí atá dinta ein chun tío le scoileanna agus naonraí. Feiceadh sibh daoine agus beart le sa fí sean beag tríocha second atá dinta ein. Tá muid fíorhuaoch as an deis seo agus ba mhór an ónár dúig a bheith anseo inniu ar son ar mioncholacht agus scoilseanga scoilphobal Victoria. Bháil an buchas a ghlacha le bheith cloisteáil le bheith géisteachling agus buchas a ghlacha le storm éoin a thug neart ábhar dúig chun an cholacht se a chuir chun cí. Gur míle maith agus Gruaig is Mr. Jenny on the one. The first city is Mr. Back on that. Near in Sakuya, our host and Adam's Smania. Hashtag Comhluadar, Instagram, Facebook, and Twitter. An bha, gur míle maith David Craobh fia Alana agus Brona agus Dineen agus Bachle ar nói. Tá súla cuid go namrá hí sa mecin sin nach bhfuil éon Dineen bus na cáineáil an seo a bhean ó nús arab. Inis tá muid gail go dún an gáil, má tá muinte dún an gáil faoi réid. An tríú grúpa chun corlathid íon ghain ar maidin Tróna even, tagan siad ó phobal scoilrí dóid agus an cólachta tacha ná Paws. Sinead Daniel Niari, Fianna Gilachol agus Brianna Niari agus Mali Gilachol. So Paws. Oh no, Toby, I'm not be stressing in the race. Come on, we got a water into Hello, Pia. I do mind something. Should you Dobby tell me the Russian and we got a full eco policy and I should discuss a Dobby Meascán and the Gashi Spessy. What is that, Toby? Owen go ble, Clár Comhluadar dod a fati. Hello, is muid Paws is pobl scoilgi dór. Seo, Daniel Niari, Molly Gilachol agus is meise Fianna Gilachol. Dús, Lóri meise liv fi ar darge. Seo ar darge a tá genta má as boing rubber, tá sé an factor a hiú costa ste. Tá na leapa iscína, Comhluadar agus a mohurmse, sílim go siad an tarancha, cr na dehan na gálamte. Cén dói a hánig mit sisla sean smúine seo? Well, dús, cr na pictorí, léirí an seo chud mhórdain, tá pata agamsa agus málaí, agus hánig mid an feib seo ag tarlú a ríis agus mór sin bhí costas ard airgid a gist. Sprechhhargu, hígliniad a thuirt a fásclú patí háartarn, má go siad an Comhluadar, fásta do daoine a tin na hónaí a ceithre ha móra, mar na bhfuil an méidir smós bues acu, agus ggóil siad an néite a do háneall. Ó Mathirí, tá chud mhór cólachtaí mar hampla TK Maxx agus Petsaros, tá na leaba a lí genta máthas fabric, mar sin, sílim go buntaiste mór agan a háirid. Pointe uhu dialhan, seo na pointe uhu dialhan a tá ag an gro. Uhu, tá targus agan uhu, mar anó éon láphalar margu cos a lápas agan. Tá lápas agan marta agus cardhad an cóisiil, agus níl éon náir carbanón cos na láphalar margu. Pointe eile nó inhuinithe. Tá targus agan inhuinithe, mar altamid a gusáid targi a thuirsala cos na bun rubbertha agus an éad tá tíomh stéite. Fásta tá na lápatha marta agus Comhluadar. Mar altamid a gusáid na bun rubbertha, heaglan na lápatha mar seo, ag sin bhé na patí abtí a ihe nó iad a strácu, agus sin na fáibh mó a bhí na lápa eile ar margu. Taidiú argu, bhí an taidiú argu dhéanú agus thocumid a survey dhéanú. Chlách chuig an ní daine páirte survey agus thuidir sé go mórling álas a eil agus muinte nua a eil.
Thormid léir ceis na cosfuil a métú 6 an targa seo cheanart, agus dúirt seart mar ceir pan go sé fan gé goró, suir sin ehas mhórain. Thormid ceis céin bhí a bheith tú an an lapa seo cheanarta, agus dúirt chuid mó daoine ná mádaí. Thormid léir ceis na eile agus chuidir se go mórling an targa fiosú. Formid amach gur carcar an dechas cáin tá bhéla daoine, agus marall an taide seo teigimid an tahairta a baine na taide wargu. Na man sóisiata, roimid contas ar Instagram, TikTok agus Facebook agus tasí vidirling agin fásta. Háidir sé go mórling le dílahan agus álas a scapú fin gro. Cadrih Publi, hí an tairranna ceilú idirnáisiúnta Daniel O'Donnell an tócalinn ar targa freisin, agus bhí sé postal fís an faoi fá. Argadis, dit a lapa dhéanú agus a dhéal bhí rion ó 5 €. Contas brabas agus calcinas, rinneimiid income omlan de €1,150. Ar nós catchas de ar costas smó ná an cúr ar €3 mar bhí muid gur cúr leidir na mé na pati ab stracu. Bhí an éada agus cí curtin sir an asce ó shoppi agus cólachtí éitiúile. Bhí catchas omlan de €400 agus brabas de €600. Dílahan an cólart. Rinneimiid clutúir dílan ar an cólart ar 6 na difriúil. Dúimiid 3 lába ar omlan. Rinneimiid an méide smó income ar an 6 cent mad ar lába ag genú €600. Scrabú agad. I má rung tuimiid ag fica an scrabú agad a the agin ón na bhí abran go dtí nálaigh. Tá cuma go an cólart go bheith an rahil sa taí ag genú suas le €5,000,000 de profit. Táhaí an cólart. Ar tíú táhaí an cólart, tuimiid ag féhann tir shoppi pati ar fud na héireann mar módéalahan, mar hampla Gary's Pet World. Tuimiid ag deagháil le féilte ar nós electric picnic chun an durhfuil eil ón na féilte agus é úsáid tar cólart. Fás is a táhaí bhhail níos mó targaí dhéanú as na bun, mar hampla trascan na tíhaí agus an mhaí. Tá luthar mórrain go bhfuil fésigh chartar an ggólacht ó na bouta réúna. Góimiid inis ag gobar leis an drugla an éitiúile ar an targa nua fearinní pati a láinseáil. Seo targa atá genta má as durhfuil ón druglan, chun fearinní a dhéanú, béis siidir díal ó báltaine a ré. Tá mé dínta brados an targa tá gentagun in amthóbag agus a gúsaid dránhil agus ag stopú 5 cáitinta. Tá mid fásta brados an éileh tar an targa agus a mid díalhan a tá gentagun. Tiltig na pati, cíineadh dar planid, is Virginia Paws is pobl scogaí dór gur míle maigah. Gur míle maigh Paws agus be fisig mádraí bhailenis go bhfuil comport amach rúb. Agus níl muide go le tógeall in fáils go fóliach a choneirid ach gómuid gur mágad Rúben, gómuid díadach cho fada leis a gar rua. Má tá man an a gcuid emna chuí a áil. Gómuid díadach cho fada leis a gar rua. Ar nói tá blion mhórig gar rua mbliana, rúisiad críomh na héireann sa bell, rúisiad críomh díospoideachta, agus siad an chéadúid ach go bheith stoilm an seo ag Craobh Náisiúnta Clár na gComhlachtaí chomá. So, chud í céad fáilte rúb, Imre ní bháile, Caoimhe ní Ronachú, Lucy ní Ronal agus Ezra ní Laharta. An tainimetá a gComhlacht ag scoilchumseach chiaráin ná Comhluadar. Smudge Lucy Emer Quavers is men hold must be of a carthy walking industry. Diamonds carthy mullet, villa, kosh, was racial yahan. You say colder and hand, Marspal class, Economia was colder response to rich sheep hands, carthy of Jerusalem. Edish Lucy Knoll, whole party, was one of the shooting houses, and the walk. Dealmans are going to shopping also loves to have Eurospare, Regal, Shelby Partner, Facing with a Yana, Instagram, Comhluadar. Fáilte chuig ár chur a láthir ar min chomhlacht Comhluadar a thosmúd I mí ar a fóbar. Bhí go leor deamna na duine.
Mar sin bhrismo díad sús ina teidil seo a lenas. Bhí cuimhe mar an stúrthóir bainistíochta, bhí Ezra mar an stúrthóir ceannachán, agus bhí Lucy mar an stúrthóir díalachán agus Sarah. Bhí Misha mar an stúrthóir margaíocht agus airgeadais. Seo hiad na spricna bhíán, bhí mu gur brabus íana, bhí mu gur gailge chudchan cín in a gantar, bhí mu gur cartaí a dheara ar an nu agus crothaíoch, bhí mu gur edis agus ceol tradiisiúnta a chud ar fáil gan cantar. Bhí mu gur freastal ar bhargad na Europe le cartaí nu ilhangach, mar hampla Frankis agus an Gréigis. Chud mu cartaí Ucránis ar fáil in ar gantar sa chearua, marall in an méid Ucránaí tá sa cantar. Ag teach a níos leis an smaoine. Tháinig muid a níos leis an smaoine seo le cartaí a dhearad bhar na páisiún difriúla atá agan mar grúpa. Tásím amsa agus ag Lucy sa álín mar sin abris muid le chéile le haine dáirí difriúla a dhéine. Tásím ag cuimhe sa ceol agus sim ag imir sa gcomhracht, mar sin daidir sin le chéile chun chuún na cartaí a dhéine. Bhí mu ggéir chola chinnéad den gnólacht a bheith in deara an logo. An álín, an ceol, an cócadacht agus na cartaí. Thug mud an tan Comhluadar éid, mar go mbíonn cinál Comhluadar i gceist le cartaí agus daoine tuairt cartaí dá chéile. Seo den logo. Tá na cartaí le feiceáil chomá le cíiste agus nótaí ceol. Is ba héin agus Ezra dhear na cartaí. Scríb cuimhe amach an nótaí ceol agus fuair imir na heide siúlína agus deasta sí go gailgéad. Scríb cuimhe amach an aisteach an gailge ar cúil na cartaí. Seo hiad ar gartaí. Tá réim se lehan cartaí ein. Bhuí láthid tá 16 dar ein agus bháling tuile a chur leis sa taucha. Instagram. Úsás an muid Instagram chun ólas a scapar an man hóisiilta is í imar atá a gceannas ar seo. Chunimid daoine ar ólas hí na léhananta agus na áitina a bhí mu a díal chun mála na dear difriúla a dhéanamid. Díalamid ar cartaí in na gnólachtaí agus na agrachtaí agsúla sa áit sa cearua. Bhí siamad síos ag seaastan sa títáí a díal ar cartaí, freisin bhíon siad ar díal sa Cúgasláán is sa Rigo, Tigéirtí agus an sepa blahannaí. Seo an income agus cáisechas a bhí an gotí seo. Son amláin ring mud €852 de ghlán income. Cha mud €154 agus 96 cent ar de pápar na clúideach litreach agus na gréamáin. Son amláin ring mud brabús de €667 agus 4 cent agus tá mud tharbe sásta lei sin. Tá costas €3 ar carta amháin nó €2 ar péide. Cuireamid go leor béim in imónaíocht. Ní úsas a mud éon fleiseach ina cartaí. Printal le muid na cartaí ag teach Lucy. Mar sin ní chuireann teara isteach ar an típalacht. De bhar go cuireamid edis nó cheol ar cúil na cartaí tá ní slú seans go cud a daoine sa mrúscar iad. Fuair mud trealamh dar lábha ó daoine bhí gur cabhairne. Mar sin ceann se siar ar a costas agus ar an éifeachta ang ar a típalacht. Seo an fás agus ferbert rinnimid ón críomhréigeannach. Tá tuile cartaí le dairí de ócasí écasúla den tain le nótaí ceol agus edisnú. Tá gartaí ilteangachanis agus mu géar freachtal ar spricháir gan na Europa. Tá mu a díal i siopaí éagsúla sa cantar. Tá leanathirí Instagram méidirthe go 3 Tá scillan na forbaitheáin agus mu fhí seán Tá scillan na forbaitheáin agus mu don an fhí seán boscaileachta. Seo na ceachtainna atá fólam heang. Tugann mud an tábhacht amháin le banistú ama. Imi fára bhí mud géir cartaí le lá eile Valentíniana ach rimid amachchas am agus níormid an deis díal. Is gné an tábhachtach den gó a buise dú éana agus súil a chuine ar chostais. Tá commersat oscailte riochtanach le cín tú go náidir leis bhudam. Tá ar scillan na forbathe ang ag obair ar na cartaí. Táchaí ar gholacht. Tá man sa ggéir tuile cartaí a dhéine de ógasí éagsúla. Bháiling, seanachal, nótaí cheol agus edis nua amsú agus a úsáid. Tá sé gceist agan ar spruchmarla a leanú agus bheith níos gníomhí ar an man hóisiilta. Agus tá súlaing ar cartaí a díal i siúpaí eile agus go héitú náisiúnta freisin.
Gur maithe go dhéasacht éisteach na gine tásúlainn gur bhain sibh tanmh as ar go a láthir. Ná lá go dtí sib a bhaint na cean roí. Táid leabhheala a chláán, chead cín dinta agus chead cín le gáil. Tún sin deis chum onáilbeh go thuairt chead idir tal le hecht, agus tíad go lua leisceil chud aniuúil thar cheán thomas I híocháin, pí bhaimime chuúdras na Gaeltachta, agus siúan í ghair an caithearlacht níl siad nána bheith lenne mar go trahúiltá cruniú báir deach go chud an údra sinne. Ach chud an fáil sa rih Helen Raftery pí bhaimimeach Junior Achievement Ireland atá linnean seo an chamá. Rud eile tábhachtach stoi go cheartta lua ná gur comórta sa agus tá dúisina I gceist ar nóí. Sinna fá bhfuil moltúirí agan. Agus na dúisina atá aine tá dúis tá plaic ran fáirteachtáin go chuile scoile tá páirteachán, tá dúis na moltúirí an go réad mar a bheasans na moltúirí, an sin an dára háit go Craobh Náisiúnta Clár na gComhlachtaí agus an príomh chúis an sin ná champíní Clár na gComhlachtaí, fiche cúig agus níos múna sin jo an cólacht agus an scoil sin deise gáil go dtí Craobh na Heorpa go dé Europe a bheits ar siúl san aithin san gréig I mí úl. Dúis mhór go cinnte. Ok, tá mu a goil go chun de chorcanis I ríist agus colaiste gobnatan. Agus an cólachta tá bunaí colaiste gobnatan ná Meascán seastán. Sinead níomh ní lecha, Daniel ní warachú, Évan ní Winacháin, Julie Pasarek agus Sarah ní Lynchie. Could I fáilte úr? Meascán seastán is meán conduct sin ó choláiste gabhna sin agus an time atá gcuin ná chun do seodra a cumad das agratha. Is mise Julia agus is mise an banisteoir airgeadais. Is mise Níomh agus is mise an banisteoir margaíochta. Is mise Sarah agus mise an stúrthóir bhainisiachta. Is mise Daniel agus is mise an banisteoir targaíochta. Is mise Eva agus is mise an banisteoir deirg. Cúlra. A gcíine úsle, tá ceiste gom díobh, an bhíon an 5 céinnig aon duine eile go mbíonn tú ag tríal na seodra a chur ort ag tasach an lé ach bíonn sé go léir ceangailteile na céile. Dá mar rud é gur aon tíon tú lei seo chur lámh suas. Well, tá réite go going díobh, tháinig mar suas leis an smíanamh chun seastán seodra a dhéanamh mar bhí an 5 sin a going. Comhala sin heasta going go mbeadh sé déantas ábhar in bhúnathe, mar sin úsáid mar aimimid acrasáilta a bhí sa seomra aimimeoireachta a bhí chun a bheith cáta amach. Torga, seohear torga. Is seastán seodra atá lámh déanta as aimimid acrasáilta a bhí chun a bheith cáta amach ar scoil. Tá trí seastán again. Seastán single, seastán dúbalta agus seastán beag. Tá ar seastán in ann raon seodra a cumad agratha gan iad a bheith ceangailta súsla na céile. Tá slitán ar bar chun de scoláirí a cumad gan iad a bheith sleanú, tá cruúcaí ar an taobh agus puil ar bun chun de fáingí nó fáingí clúsa a cumad freisin. Tá deir de friúil ar gach seastán, mar sin níl aon seastán mar an ggéine. Conna síana bhíad an targa. Rannmíad amach na pois mar leis na láidirtí bhí gach duine agus a dús bara fuairmíad fuil aimimid ón seomra aimimeoireachta a bhí le bheith caithfh amach. Mar sin tá ag tuairt saoil agus feim nua don aimimid. Rinne mar na tosaí go léir a thós agus garmíad an aimimid, garmí na dúil agus carmí slitán ar chun de seodra cumad in áit,
gur mí gachar le chéile le glú aimid gur mí cruúcíir agus an sin haingí mar na dairí agus iad a go agus an sin bhí siad réig le díal. Cos is targa, Dilamid ar 16 dúbalta ar 50 euro, ar 16 single ar 2 euro agus ar 16 beag ar 8 euro. Ní a bhring mar an ábhar a cinach tus gur dúsáda mar aimimedá crusáta a bhí aging ar scoil hena féin. Ach díocha mar stúil a bháin agus na cruúcií a bhí 50 euro. Mar sin, cos níl sé 23 centering 16 dúbalta a dhéanamh, Dilamid é ar 50 le brabús de 47. Díalaáin, dhéanam mar survéin ar scoil chun fáteach amach simidíine in ar darga agus bfuair mar freagraíochta. Chomáile sin chuair mar 3 marga chun ar 16 Ceodra dhéal. Margan an alag a gúla, margan an alag a Fráma agus margan alag na scola ag golás na gomna sin as darga húntaach le ngach cheann. In nuas ar sin bhí mar ábalta thart ar 100 euro a bhronna chuig an carthanach brú Calambánas ón brabús a bhí déantaing. Muoinú, dhéanam mar thart ar 3 Ceodra ar an omlán, 4 beag, 6 dúbalta agus 4 single. In nuas ar sin bhí ar daine agsúla an ggólacht nuair a bhí tastáilú cinach na 16 a bhrenos na dúil agus na cruúcií. Bhí mar ábalta na daine sin na íocarnáise an brabús a bhí déantaing agus an sin rinne mar amach an brabús a bhí fácha a dring ar fad. Circan cín. Tá ar logad in sús de céad leis ar ngachfoclainn ar anam Meascán 16. Tung se sin féinúlacht doing agus úsáda míad an logo seo go minic. I ngach né dar cólacht bín an logo seo fitte fuair a timppla na háta. Na man hóisialta, tá cúntas Instagram a going agus ar an cúnta sin déana míad fógraíocht mar leis na margaí a bhí míad ag freistal air agus cad chu míad ar fáil den na targa ar den na customary. Ig na margaí ar a board bín boscin le seán going chun daoine a bhela chun ar 16 cinach agus bín cód QR going freisin chun onas go méid daoine ábalta é a leanúnt agus ólas aáil níos éasca. Na man sosialta, mar luig Sarah, úsáda míad na man sosialta chun ar targa a curcún cín. Tá cúntas a ging ar Instagram ag Meascán 16 le ólas Maidirlinn ar targa agus na imachtaí a bhí míad ag freistal air. Ní gádat ach teigh ceola cuing ar Instagram chun de 16 féad ardú nó chun de casa féin a chur 16. Tá míid haga chuig deire chu láthair agus tásúla going gur bhainteamh anna tanmhas an méid a bhíle rágaing, gur míle maithe go bhíh goléir as clús éisteachta a thuirtuing. Ná lagadtí sib choiste gobnatain, agus is maithiad na millseán le daoine bhela cinnte is mar sin. Tá muid a goil siar go Chonamara ina siríist go fada le smog agus choiste na bírsach. An cólachta da bunaíach sin ná Blas Chonamara agus é bhfuidan tá céitiní runnacha blathaí níomhhaín agus henne ní lochnáin. Cuid í fáilte rumpa. Blas Chonamara. Lawer Edish, le bíle ón Christian is Blas ón Gré. Edish is tá rínta ó bhain go grún, le cóbh ó bhuaid agus ón sé. Arbí link rótin na Swinte, siar go tacht ar go tranta go bhuaid agus saola ó Comhluadar state agus Comhluadar. Ó Lana, tá má tí tuirseach duna digestives fréanna sin. Ní bhfuil chu dail cacabála Chonamara. Aramó, chuimn am héna cacabála sin? Well, by dad, fagman si Blas as a cacabála atá Blas Chonamara. Blas Chonamara, bí ón Christian is Blas ón Gré. Cid is spragmuid. Ní bhfuair burtang deis ag námacht bhála dhéana gon srá hóiseach. Tar éis Blas aáil le lena hidirbhliana hit man an rá leis. Bhí san gromad a gira ar simnús a cóchreachta a cheangal leis an gaige, rud a bhfuil crí lár ar talach, ar gultar agus ar gré. Ranwood edit atá rínta ó glún ó bhud agus ó slíomh. Sin chéad céim eile ringmuid na chummuid dagháil le planátanga Chonamara lár.
thug siad takeíocht luachorchain, agus chuir siad siúntas ar fáil hangamach mu an próses printala a thosa. Seo chora gur muí an pobl sa smaoineh agus gur fiú a chuirt chun batha. An puint sin rá thosmuid ar dúirs lá le blas, cultúr agus crothaíoch, agus seán tura amach ruí. An táige. Dús bhí an cheach le chéile le na neidir se fu cumach. Díarmid ar bhúntóirí, ar hisismóirí agus ar sean hisismóirí. In sin, chumid ar canfa agus thosamid ag deara legan amach an laud. Díarmid ar in sin ar gnólachtaí áitiúil le cócaireachta in ghnach siad písa cainte ag tuairt ledanna agus cabhain faoi bhón na cócaireachta éagsúla. Sílar agus tauchaí na chomhlachta. Thosmuid ar gcomhlach Blas Chonamara ag tús na scoilmhíre, agus dá lenga ailsiú i mí na nolig. Díarmid ar leabhar edas le snás tradiisiúnta tímeán nach chuige dhéine. Tá fás agus ferbert allhór takead ar gcomhlach. Ghlachmas páirt i Junior Achievement Award agus thosmuid ag díal go hidirbhliana. Freisin, dá lengt an tríú áit a bhain samach sa Student Enterprise Programme. Táimid le mintcholacht eile blian, cóstar agus chóra. Díomad ar leabhar leis na chóstar le haid ócad í speisialta, má hampla lá ile Valentine agus lá páirc. Tá mar bhís an aige leis is leabhar seo edas Blas a rinslip ach ní hinna é. Tá muid a ggéir spirid na ggócaireachta agus cáilta na Gaeilge is sprága agus a anochan. Tá go muid an deiste riine inéing agus thar lear, daling le leis an cultúr sebhre tá aige seo, cultúr le blasing a rím agus sa bhuam gach focail. Is ceile a seo dar naireacht, dar tanga agus dar phobal. Margacht enamán. Bhí margacht enamán hóseilta fíor hábhachtach le ling an brosé seo. Tá leanach strísleir agus cúntas Instagram ein, áit a rianamod, sunraí nu, picturí agus ólas faoin leabhar. Chomála sin, úsáidan mud Outlook, chun rifoiste cheolach i costuméirí agus chun ardaithe bhainistú. Cairn se ling fannacht agrathe agus freigar sipaí a thuirt ag aon ceiste tá costuméirí. Chomála sin, fuair mud an deis cho le réidió na Gaeltachta faoi chó, Galway BFM agus iRadio le na leabhar chuir chuin cín. Taide, sula nearmid aon díalchan bhí mus ag smíine price na leabhar a hocu ag 5 euro déag. Ón survey go 7 duine, bhí se le feiceáil gur daoine i bháin níosá sa 10 euro ig in nás 5 euro déag. Mar sin, ringmud an chinine an price a ahrú. Chéad mud chud an chinine seo go mór le díalchan agus a omh dearfach a crochú leis a bobbal. Na díalachan áitiúil. Tá muid fearhuioch as na cólachtaí áitiúil go na mara ag chéad na leabhar ó hús. Tá Blas Chonamara le níl i sipaí aitheanta go na mara, mar hampla i ngála chiaran, tí bháilir a smog, tí cheannaí támaí a gearrua agus chomála sin i réidió na Gaeltachta gasla. Díalachan idirnáisiúnta. Tá muid tééis 25 ceop a cheola go Minnesota an teachtain seo caite. Chúise de dangáil ling dúar gur seachtain na Gaeilge hall agus grisise de ggéire an Gaeilge chuir chun cín. Tá muid ag díú ar cheantaid ina bhfuil pobar láide de chud muointe Chonamara an, dúar bhfuil spéis acu sa gultar agus am las na héan. Chomála sin, chuirmid rífos ag áitina eile ar fud an dain, mar hampla, Boston, Sydney agus i Canada. Tá muid ag ggéire ar nólachta ása, mar go bhegamid an bheanna sa marga. An airgeis, mar cin sibad a scáile na teo, dill na tarta 60 faoin géad go brabus ar chola leabhar. Tá 171 cóp gon leabhar díalteing ar 10 euro an ceann, fuair muid siúntal 75 euro ó Chonamara láid le haon próses printala a chlúdaring. Leis sin tá brabús glán go 1,700 agus 10 euro dinteing. Strateisiú nuála chudíala. Dúsat mud réibh ardaithe agus survéanna mar strateis chun an téile bheith heiceáil rih frind amud na laud. Chomála sin, chuirmid cód QR leis freisin a bhí nasca le cócarí áitiúla Chonamara agus iad ag láit faoin na ledanna agus na ledanna faoin ggócracht, rud a bhí thar an taintach do chostuméirí. Hanna se lob greitún an éiseach ling héin agus leis na cócarí ag láit agus iad héanamh ag bácail ina suamhnas Somália. Our logo. Tá our logo slimplí le coolrabán i chuir béim ar an bríomh héime, uirlisí cistne. Agus ag bun an logo, tá mána sprágúil, bí an gistin, Blas an gré, rud a chuann san núil ar fashion, don Gaeilge, don chócaireacht agus don bhíoch tradiisiúnta.
Na ceachta mo fólama. Fecinn sib na ceachta mo fólama ar a Clár níis, ach, déanta mu a lug mar oran go ben ceantarnach an ceannas tábhachach dúinge. Thugann tugur seo, me héana agus mo grúpa cáirde ní scoil le chéile. Ní a bhhaingur dóla muid le eibrí mai oran ach dás an meas agus an muín atring. Dóla má go te fíor hábhachtach a bheith sulir agus mucanta agus ú eibrí mai oran. Má tá fáibán cantú a réitsach. Má tá mola ad, rilinge, agus mar deirtar níine go cur le chéile, gur maithagé. Ní neart go cur le chéile go dibin. Nis, tá muid go le yes, agus an chéad an eile a bheith agan ná Gruaig Ghleoite ó Phobalscoil Chorcaíine sa daingan a Gorcaíine. Agus éidir bhuidan tá éhaní híhí, éfaní bhuidcheartaí, riana bácéad agus riana ní bhuidcheartaí. Seo é ó dála leis. Ach an bhfuil éon rud gur féidir lena dhéanamh an carú leis. Tá, is féidir leatsa ármás Gruaig Ghleoite agáil. Trí athrú beag go bhána dhéanamh é dul námh Gruaig, is féidir le tionchar olagúir dhéanamh dan. Tá ardár go déanta as ciad fáin giad comhar an adúirthe, gan éon ola fanna úsáid, agus feidhmí gach éon comhar go háisiú. Tá Gruaig Ghleoite ar fáil is na áfna seo. Seo é ó Eva, tá dúr Gruaig go hálinn, cad é dorún. Fan go deirg mé le tá sé go húntaach. Úsáid am an measc seo ó gnóbheog Gruaig Ghleoite, cnociad ar me insta. Begar mé ar thuúil, tá me Gruaig féin go hanis. An bhfuil tusa cosúil le ife, agus tá tú breon brote do do Gruaig trim agus míán tú? Well, éis linne agus deirb míad na leatsa conas de 5 sa réiteacht le Gruaig Ghleoite. Díomh, is sinna Gruaig Ghleoite, is mise rion ní bhirrtaigh. Is mise rion na bácéir. Is mise éhaní híhiig. Agus is mis ífaní bhirrtaigh. Tháinig an sméamh dar gan ó timpeall mar bhí mar leirg targa Gruaige go raibh runach de gach sais Gruaig agus cumáid an phlánéad. An ra viscut, gur scristach breis is 103,000 hectar dar rís báistí ó 2015 chun spás a dhéanamh de phládálacha ola Fráma. Tá bhór son, níl éon ola Fráma in árma. Phládálacha ola Fráma. Tá bhór son, níl éon ola Fráma in ármasc. Nú ábhar díbhálacha eile atá go leor targaí Gruaig a fé láthair. An bhfuil Gruaig san túlas a bhfuil lonrach agus bog. Mátá is é Gruaig Ghleoite a dhéananig dite. Comhar tá go thomláin orgánach agus ná dúrtha istigán, cosúla femin agus mill áitiúil a dhéanaan hídrachtú agus ládrú ar do Gruaig. Tá gá legan de ar measc ar marga faoi láthair, a measc ola Crownta agus a measc Rose. Tá scéalaigh dá leis an ceansa. Tá mu go thóg fós sa bhunscoil agus tháinig leis ar bhalaún ag grá go raibh na mílte Gruaige ag dul timpeall. Óma dhé tá tuchas armanis. Bhí me bmháthair ag leir gréise aige seo gan ceimicán díomhála úsáid, agus dá bhar sin tháinig mar suas leis an measc seo mar airthach os na mílte. Tá ármeasc Gruaige i ggur gach sais Gruaig atá ann. Ó chatach go díreach fad agus cearr. Tá na comhar fad ná dúrtha agus níl éonúir granach sa bhasc, agus dá bhór son is iad gach aon duine le Gruaig ársprach bharga. Thug sé roinnt ama dúin taxús le iris a raibh arúnach le úsáid, chun na measc a héana dhéanamh caithfar an famnach cargaín a bheirú agus a maithú. An son meastar na comhar eile le chéile agus cuirtear famnach leis. Chaithmar taxús le mó margaíochta chun gomach annach daoine nánar fógraíochta eiscint. Mar sin, chuaimar le cúntas Instagram a churthú, agus chomála son tá póstéirí crochtagan i siopaí áitiúla agus in arscoil. Chruthí mar seo le rífos leis anas gomach daoine ná an teangálaí ina bhlinn. Tá an measc ar díal ag gnólachtaí áitiúla, cosúla poisegéir, íomhranach agus pennies páisirí, agus tá gáchiad potta díalta gan go dtí seo. Bhí cúpla fáibhagann salarám ar ábhata ártáirge gheal.
Fibre bhrein hen ná is gó beag sinna atá ag ggéir ag tríú donna méocht le gComhlachtaí móra a bhfuil aithne ag daine orthú hena. Mar sin caiimiid sin féin ar chur chun cín agus a fógart ag bhaid níos mó ná na gComhlachtaí san. Fáid baile bhígain ná cumádán a rúnach áit. Hasíún cína áit a raibh sé fleistach agus in bhíhilta, ach tá sé tún annach rúg le fád. Ar deire, tá críomar ar potaí pleisteacha a chrusálacha úsáid. Mar cé nachfuilid go thomláin in bhíhilta. Is féidir iad a úsáid nó iad a chrúsáil, agus níl í dul díochaisteach a líon na talún. Sa tácí tá súlagain go leathanóg arganolachtamach. Bhí suoinmh goin chun níos mó targaí Gruaig a dhéanamh, ach níl siad ferbhe gon fós. Comhma has síonú na meas go díal timppla na tíre. Rud eile tá anna háach dúin ná na pacáistí athhrú ó fleasta go ábhar éigean eile a bhfuil níos fearr don timpplacht. Gur míle maithe go bheas éisteachlinn, tá súlagan gur tharn ardar gíileh. Ná agad díisib. Tá cuid agan go dastaíonn cuid go na potaí sin bhób níos mó na daoine eile. Agus a chalíní má éirí líb grúigi thuirte leis agam hain be se bedina go hanmha ar fad. Ó cháirde an grúpa deile. Agus táma dáin, agus tugaí bolabos go fiúin solma hagan siad a níos mar bhí ar fannacht go dtí a bheith an grúpa deile ar fad atá go le duna cur láthid chuin sinad gaidim scoil chúála ó bhéalna bhóid gunda gúnaáil. Agus an tainimetáid a ggóilcht a bhacab ná Fráma. So, could you fáilte rúb? Oisín Martin, Ethan Scott McBride agus Katie McMonigal. Fráma. Want in chen thursday Maliani is een Sean chorus aan Ladrina, Ma, Fangweg to our target. Is een poste Clár show. In ort aan de Fráma Malibu, Blas Chonamara, of Zeker's Jason Johnson, and Shin to Shimiri Judy. Ripshop, we to a gafra and Blas Fráma, and we have €4. And this is a moment in Fráma you, or is there Aqua was Hinky Kubi Euro. Browse all Fráma. Mal Vardo. Fáilte go dtí Craobh is Meascán áisiún. Is Meascán Céodra. Agus Meascán Éisan. Ar darga is targa specialta agus uthal é ar targa. Fráma Clár Janta do Bakery. Is féidir leis na Bakery ar darga úsáid chun na Fráma mula chuir teas sa bhosca, GLA go dtí na customary. Mar seo tá sé gar síos ar cuid ama agus alán agad. An process ribh Fráma buna. Tá process óhhair le hen na procí mala áil. Dús term bachan mala áil gus an sin tá obair orna dhéanamh le a rothlú é scagu agus an sin é chur steab procí agus na lepadí a chuir. An cost is ribh Fráma. The cost is ceithre sé for the €1,000,000 ar an rothlór. An pragus díla, to jaik go dtí €5 ar proca a bhain, agus only join tú ga proca ama has Fráma bhain. Ach, an process le Fráma. Níl ag an bakar hóg an Fráma amad a mahas an ceircog agus chuéis díra in ar bhosca Fráma. Costas dom bakar le Fráma. Níl costas ag €8 cin ar an bosca seo agus sin é. Ach, leis an bosca, ligann si dom bakar an Fráma an omláin a díal le hé 8 de €100. Sin picture sus ar Etsy dunne is díle ar €100. Seo chartbag ar brabas na Bakery de raibh na gá móna, agus mar go ecinn tú tá price rubbog níos mó le ar mosca ag tá brabas ó bhád níos mó. Buntá si dom Bakra. Tá sé ag saoil ama, tá sé ag saoil agad, tá sé targan nádartha, tá sé tan Bakra ábhata price níos urdeal mont má agus é dhéal ag asna. Fásta, na procí ar BTE. Jan túsiach, hu muid jango leis an cola crap pack, she's a bala clear chun ar targa a jaru. Ní ró targa mar seo janta riomh is an Intas Europa, mar sin bhí alán obair le Janogin. Rim muid a cod swinky shoes ar Saltworks mar ecinn tú sa factory.
Mar sin, ceol Virginia éiad síos go dtí Craobh Pack. An sin bhfuair muid an céad phrásáil arás ó Craobh Pack. Thu mé síos go dtí an céad crunniú club áitiú leile, agus dúirt man in na bacra hís an sin cad na feibena, cad a smuoine seo faoi, agus háitin na smuoine go mór lá, ag bhí feib amháin luúit ar agin, gur na Paws seo ráhór, so héag le aine America tríd agus bíon mul scapia ga éon áit. Chuir muid arás an sin go Craobh Pack agus dúirt muid é seo lá. For muid an darna phrásáil arás, agus an snis bhíon feib eile agin, gur na Pawl rábhag agus ní rótú an mula ecail. Chuir muid arás 3 uair an charm agus an is tá an dearú seo críne agin. Airgeadis. Mars aldíh tá ag díle ar 8 euro an cen ag ní cosnaíonn sé dúsa ag euro agus 7 cent a dhéanamh. Mar sin tá brabh 6 euro agus 83. Le hé ga ordu caithfidh muid 1,200 energy a ceannacht. An brabas de réir an ordu sin na Harva 8,000. An is contestí fad charma. De réir na bliana ma ceannaí an leat na bacraí a má club actual, Jai energy, gar sa blian, be brabas 1,000,000 ag sin just club óán. Nuair spragan muid amach go dtí na cur club hart áin ar condí dún an áil, be curwas a 6,000, cur scéir agus carwas cahar de réir na bliana. Cur hon cin, sí Vetherlín, man sóisialta, seastan ag éana tradla. Ar sí Vetherlín, tá sí Vetherlín agin trí man na béla agus trí man na géalaige, tá siopa an agus tá blogger. Is tí sin siopa tá tú ábhata díal, tá áisian ag díal a mil sa go héan. Man sóisialta, seo é ar TikTok agus ar Instagram. Ar Instagram cur Donegal Daddy agus na Wildlife Traveller shoutout ar story sacu. Tá haar 8,000 lantry acu le chéile. Jerry Shack nóán bhí seo muller siúil agus ina trad le fásta. Hui mé síos agus frontal mé amach an lehan a réordaí sin agus an lá sin for mé ga céad réordaithe agus tá Jai energy ag ga cin den ordu sin. Book punch an cólacht. Uhel, Cajun ard, hard. An waniach, tá ard targa an waniha mar gal go an car a cursalha. Ar dahí, réamh ordaí a lúnú, cópcar dá hacrú, cur hon cenin neartú, agus tá muid de géirí spragu mac go dtí fud na tíortha. Mac nú fórne. Over le chéile. Commerceage. Takeíocht. Richie. Jarcu. Gruaig Ghleoite. Nar lagadí sib, gadim scoil chóla, agus sin é cháirde ó híomh na tospantais, 8 cinn go chomhlachtaí, agus iad hééis siad héanana chuid láthid go patent an sin, dearmid sláán leis na moltaí, agus cuiimiid go meiste de dheis go fiúr scipuí, agus go lua. So tá na moltaí i dine amachnamh, le meabhrúgaí beríist ar nóis, tá sa bhí mar sa siomra, bhí Ceodra agan ó scoil Uide, Béal an Ghaoirí, Habitats Chonamara ó scoil Comhluadar Garna, Paws ó phobal scoil Ghaoideoid, Comhluadar a scoil Chumseach Chiaran Chearrua, Meascán Seascán as Clár Náisiúnta, Blas Chonamara ó Choláiste na Bírsach ar Smog, Gruaig Ghleoite ó phobal scoil Charcaghine, sa dangan agus Fráma an sin a deire ó gaidim scoil Chúige Ola. Agus is féidirlí be scoláirí ionáile thógáil inis, mar tá brú imi riomh, tá méid gur féidirlí be dhéanana diontagaí agus nar lagadí sib. Meabhrú an scipaí faoi na dúiseannaí ar nó plec ran fáirteachta go chola grúpa an sin tá dúis na moltaí go réad mar a cheapans na moltaí tá dár a háit agus an sin tá na champagní críomh Clár na ggóhlachtaí go fiche cúig. Agus túrin se sinna daim me go dtí ar 9 chantaí, agus siad sin champagní Clár na ggóhlachtaí fiche ceithid. Tá i d'eisling buchas letí agus a bhí sásta híocht agus inseachtaí cechaí daide lob. Is dói bhí blian
échtach an áide ag glán go glas an ára ó phobal chorcaghine, ní bháin go daide lob an chríomhthúirt lob an seo an ára, ach daide lob an dára háite áil a gríomh na Eorpa an mó sa ticil an ára. Mar sin, le gannínte siad héann scéalghaibh, seachas mis bheith einseacht, agus tá siad bhád níos áirchainseacht, glí me níos a glán go glas, champagní na blian ára ó phobal chorcaghine, sinad cían ó galchuid a sin ó dúda, céisi ní éanacháin agus rianna ní galbhain. Díomh, is mis sé rianna ní galbhain agus ag an am seo an blian se chaise bhí mar san ná céanna libse. Ba bhrálinn ar scéile insin díobh agus an obair chuig go chumar seachán a thuspáin díobh. Tás nóí leis an bhógra a dhéanamar don gomórta seo an blian se chaise. An dastíon R9 a chuimhné. Curmú bia a laidú agus de hiig a athrú ó seo go dtí seo. Tá an freagra a gcuinte, seo é glantóirí glán go glas. Seo blas a beag don obair cuaig ar fad a chuir mar isteach chun taca go dtí an pointe ina bhfuil méid an isis. Anis, on seomid díobh áir scéal agus cad a dhéanamid. Céis ní éanacháin is anam dom agus is mise an stúrthir banistíochta. Seo é cían ó galachuir agus is é an stúrthir targaíochta. Seo é ó sin ó dúda agus is é an stúrthir airgeadis agus seo hí rianna ní galbhain ó an stúrthir margaíochta agus technolaíochta. Tá is mór an nóir é dúin bheith osmhór gcóir chun inis dúibh fé áirscéal agus na rudaí a dhéanamid. Tá targaí glantcánagan a há nádúirtha agus déanta de chuirmú bia. Tá glántóir fuinóigegan agus glántóir ilcaspóireach agus tá an dá cheann déanta de chuirmú bia. Chnicha mar bear na mór sa bharga le haid glántóirí ar nó sé seo. Agus bhí mar sprágtha chun aig a chuirt ar an bhaib mór de chuirmú bia a hása dam, agus hástaún carú leis R9 a réimhnú. Mar thura, d'urbríomar ar réon targaí uthúil. Mar atá goibh, má leanana míad orn ag úsáid targaí glanúchán traidisiúnta ag cur le trúflas bia agus gan é ahra a dhéanamh, leanana míad orn ag déanamh dochar dardán. Gandát bín iarmhairtí fad teirmach uafásach ag seo, mar sin an fá a churmar an réon targaí seo uthúil chun cinn. Madar leis an gásail, bín thart ar tíú de gach bia a thargaítear caite amach, rud a churn de astíochtaí carbón neamhghá. Agus madar leis an achtamíochta de chosníonn churmú bíag 870 billiún euro don ghéal agur domhanda. Cad a dhéanann míadna uthúil? Well, tá ardárgaí nádúirtha, végan, inmhibhilta, inmhuirínithe, agus níl aon tríalcha déanta ar anmha. Ní úsáideann aon cheann den árnómathirí curmú bia chun agóid targaí a tharga, ach úsáideann míadna é. Go dtí seo tá díolachan fear sin buinte amach agan len ar glántóir fuinóige agus ar glántóir ilusúáiseach. Tá sé le fáil i réimse leathan siopí ar nós Total Cleaning Supplies ceann de mór díoltóirí targaí glántáin. Ag glanga glas há bailí dáta ag súlagain. Ó glanga glas dúra chuig an customéir siad ar sí idirlín, is ó glanga glas chuig mion díoltóir grín customéir. Curmíd leis an Gaeilgeoir cearcalach is spreagmíd dégóirí óga ó chinas ó chongar chun páirteach leacha sa tros glas seo. Tá todhchaí geal ag glanga glas. Imlíana tastaíonn an áraon dargaí a leathanú chun glantacán déana a dhéanamh agus túálaí glantacán déanta as hemp comá. Tá ár saoil gnó ag scáilú
agus hastíonún fás níos mó agus níos mó sa todhchaí. Go dtí seo, tá na lomad deisina feachta againn chun caint os cuir daoine agsúla. Mar shampla, bhí mar íchaintóirí I gcomórtas fiontraíochta idralaí, agus inis tá an deis úthach seo feachta againn chun caint os mhórgóir in nóg. Tá súil againn go mbeidh a thuile deisina mar sin againn amach sa todhchaí. Mar búteoirí tánaisteach Jane E. Fehe Carr, tá míad Harvard bródúil as an écht dochreite seo a bhaint amach. Ach, ní raibh sé gan a chud aibhna. Ó chús, bhí banistíocht ama ina phríomhhaib. Tuis go raibh suúrta sáte sa chórsaí gnó, bhí sé Harvard deachar cumad suas le obair na scoile. Bhí deachracht a gcuin freisin ar dargaí a chur chun cín a réimse cho an míos san. Ach, le gach feib hí fálam uig. Ó nómétí áhharsta go chunstachaí ó feibne technúla go hara san nómét déarnach. Ach, is dócha an dúchláin is mó a bhígin, nach an fnach láidir is díortha nuair nach raibh rudaí a gobar gama. Chur gach feib brúarn smaoinemh go curthach is fálam faoi an tách le chóir brú. Siad gach cheann dála míomar go bhfuil leanúnachas is chóir brú rítheachtach chun éon dúchláin a théirú. Tá annach chuid fellama a gcuin marar obair fórna lena godáma. I dús bar, bhí si deachar teach réachta do rudaí ar nós déantús an targa nó dear an targa. Cuireann comha brú le de atmosfér an foireann agus forbríonn sé scileanna na cumarsáide. Ní raibh sé ach trí carú le chéile agus I brú le chéile go raibh mar an tarna áit I bhaint amach I gcomórtas Jane E. halsanna dál. Tá neirfiúlam ag do sach an trasa go mbeidh seasta os mhórgóir ní bhein a nán ar chuirdiúnt. Churach an smaoinemh de bheith seasta os chóir grúpa go háirithe grúpa mór as ma bheabhar mé. Is duine ciúin cúlach mé nach raibh riamh buinte in éon rud marsa. Is chun mé in éiscin suas ar an ardán bras ons na dál bhíos thar a bheith bródúil as an féin. Ach, trí seo dhéanamh, dála míomar níos mó na chunas targa chur ar fáil, nó chunas aig go thuirt ar éon dúchláin. Dála míomar chunas amach thar ar áhharsa, onas nach gáún a bheith compordach an tam ar fad. Bhí sé I bhfad ó ar gomas ag tasach an tros seo ach anis níl. Nuas ar sin, tás gon anis bhfuil cumarsáid rítheachtach ó thaobh an ghnó is a másta saoil mór. Ima chuairmse tá ár scileanna cumarsáte treisimeacht ó neart go neart fás is a forbairt an tam ar fad. Gandát, bhí ar scileanna a grúcháin a fiosú chomá. Bhí sé sa léir go raibh gá de struchtúir chun an gnó a ré is slí éifichtach. Tuach rólanna agsúla de gachéine ag breith ar na buanna a bhí gachéine. Mar sin bhí mar in ann déileáil le éon faibanna a tháinig in ar gcionn. Bhí an déileáil le faibanna agsúla ach tuisc an méobh réifleanáil agus agrúcháin a bhí déanta goin, bhí mar an lámh in uachta ar fáiltarthu. Bhí gá le fiosú ar scileanna cumarsáide chomá dar nóig, bhí an tachtrachtaí a cheola go dtí an phobal generálta agus gnóna eile. Mar sin bhí mar an dechadrih a chrathúla agus díluseacht stationery a chrathú na seo. Tháinig fios olmhór ar scileanna goléir tuisc an chomórta seo, agus is féidir le na buanna son a thógant amach as cuasaí gnó agus iad úsáid sa gná héal chuma. Gandát, ní raibh armóthar gan na chasa. Tháinig an na lomad dúchláin in ardró agus bhí ar an tacht thairis iad. Dála míomar conas a bheith athléimnach. Bhí an ráigrin annach chud bheitha, chun tuairtús agus gan iirecht a dhéanamh réiteach a fháil ar na faibanna. Ach dhéanamar an cinenne chun an obair Gruaig Ghleoite a chur isteach agus tacht thairis na faibanna sa. Ar nós, nuair nach raibh na hidiris a bhí againn ag an tús ag a brú amach dún. Chur mar ar gcín síos agus leanamar leis an obair Gruaig agus tuis go raibh mar athléimnach bhí mar an ann iad a tharú. Nuair thosníomar amach ar an drusa, bhí sé á iarraigh againn ach targaí a dhéal ina siopí áitiúla agus an réigiún magúir,
ach inis tá fís I bhfad níos mógan. Bhálinn daoine bheile agus is spreige chun aithre a dhéanamh do saoil agus bach a chur ar aithriú ar áide agus taobh dhomda. Chun teach leis an ionca sin, tá míid tar éis na táirgí seo a chur chun cín agus tá míid ag iarraidh bach a chur ar aithriú ar áide. Ghlacamar páirt sa chmórta seo in Uirigh, spreagann Clár na ggóilachtaí fiontraíochta as ceantar Gaeltachta gnó urbú. I dúspára, bhuaimar an céimar gúnach in Malahórna. An son bhíomar ag ghlach páirt sa chmórtas an sos sa Gaillimh, agus cáilíomar don gomórtas hail in Sunadal Gen E, agus bhíomar go na chuigné tír agsúla agus bhuaimar an tar na háiseamach. Fanny Glian or piece of yoga in Isla. Now, Glachmer part freshen sa Clár gno the Green Yoga a gore lesson ifig fiontri or tula. Vi shall desh untuch dargano lean ruin of la fiontri ella oga lesson simina cane linne. Comalishin bavalim ra or fosmer margine tishkan trus untuch sha. An géad lá an seos chumar mos ó an dain go ddím leat lia. Bhí an bus anna lu imagine stocha gur dóchlog a bhí an. Nos srismar an Air Force agus formar etalt ó son go dtí an Nadal. An Ceodra the dhéanamar nóir bhí mar house in Nadal ná dul chuig an óstán. Níos tí níos sa tránóna bhí cad againn bula le grúpi nua sa nóna comórtais agus ghlacamar béla. An dar na lá bhí ar an gur láthair a dhéanamh. Dúis, cruamar chun éisteach le cúpla íchaintóirí agus an son bhí mar an 10 grúpa chun an cur láthair a dhéanamh. Nuair raibh sé críoc na grin, bhí mar lán sástal an féin agus bhí am na cathab againn timpeall na cathrach. Gan daos dhéanamar píosa siopadóireachta agus cruamar chun fécinint ar áiteanna starúla agus cáúla timpeall na háite. Sa tránóna bhí ar an teachtarnáis agus áir seastáin an ala bhú le haig an ládar gion, agus a rís bhí am againn chun cathab leis na daoine eile os na tíortha eile ag ócád an ihe son. Nuair a chumar hanas go dtí óstán chahamar seall sa linn snábha sa le chumar a chola. Ar an lá déarnach, well, cheafamar go bhéh an lá déarnach ach tuairis achtamór pléig mé éanaí staoine. Bhí ar an lá chahabh ag an seastáin ag míú do riine cad a bhí ag gceist le nádargaí agus cad a bhí mar ag déanamh. Bhí muintear an phobal ann ag ceistú sin fé nádargaí, agus bhí panéal difriúla de bhultóirí ag tacht timpeall. Tháinig is tócha ceir a grúpa difriúla de bhultóirí cún. Bhí an príomhfanéal agus an son bhí 3 grúpa eile tuisc is tócha go raibh anahimimecha in nádargaí. Tar éis an seastáin bhí amsairgan agus cumar go dtí an linn snábha agus thosníomar ag galbhú le haig an óchád mór le haig bronna na dúisina. Agus sin ar an slí chuig an ionad, chosní sé ag stela luthraig agus ní a bhiscan cad a bhí ag tarlú, ach dúirlinn go raibh an bolcháin slí bheithna ag bruachta. Bhí sé códonna son go raibh do laistigh le haig an béla, ach deirglinn an béla ag lecha agus leannig an ócád ar aig, agus féar na hithe brunach an tarna háú aran agus cahamar an ihe go léir ag céúra. An lá na dúigh son deirúmar go muchar maidin ag dul chuig an Air Force. Srismar an Air Force agus is an son a cholamar an joscéil go raibh ar eisiil curtha ar ceap. Nuair clúfinn spergan cad a bhí le déanamh. Chahamar cúpla uair ag plé cuasaí agus réitiúmar ar taxiáil chuig Palorma, eisilt ó Palorma ag chuig Naples agus danmhar thar ihe in Naples. Is an son an lá eile a chumar a bhela ó Naples, ach néad an órá go raibh aon bronar an lá bhain eile a chaf san Nadal. Ag dridde me dro an deire inis a Ghine Uisle. Tá mé chun críoc nua le chúpla pictiúr ach ribh son, bhhail me fíormhhéchas a bháil le JI ar fad agus údarás na Gaeltachta ach go háirithe Pád, Níomh, Aisling, Ann agus tá mé déanamh drúla Tascuid féinnig. Bhí sibh go léir go chúntaach agus tá mé tharbh bhuechas glas. So cían tá cúpla pictiúr go ná inis. Well, inis haimid chun fís a haspáintíomh, seo fís a chruthíomar don chomórtas halas na Nadal. The living world is a unique and spectacular environment.
Yet the way we humans live on Earth is sending it into a decline. Human beings have overrun the world. We're replacing the wild with the tame. This film is our witness statement and our vision for the future. The story of how we came to make this our greatest mistake and how if we act now, we can yet put it right. Our planet is headed for disaster. We need to learn how to work with nature rather than against it. And we are going to show you how. Inis tá cúpla pictiúr agan ón Jos. Seo hí a sin agus mé féin tar éis an cuairta sa bhuach áil an dar nát agus bhí mar tharbheith sásta agus an son bhí mar ag sin mína ag ithe pizza agus sin ag iarg tacht ar slí chun áilt as an Air Force nuair bhfuil an bholcán. So picture an son cím bhfuil Trish armúntúir suúta sáte ar an phone. Is léir bhfuil si faoi strus is brú an tamar fad tuis go méid obair a churn si isteach. Agus an son sa picture Derek cí mé héin is mé suúta sáte sa ar an labba ag lingint me cí tuis na hachtrií ar fad a bhí an munagan. In St. Kitts, Victoria, came go an grúpa ar fad las mud an áras ribbon comórtas. Táid goléir tnú go mór leis, táid an bís, táid san éid an son in acha leis. Ach sa Victoria seo, neadidir cad bhfuil tarlú in áíra, beidir ceistí páid, ach is léir bhfuil mí buint sár tanna bhas. In dhéagstad is féileh an seoir eiscint is iad ina colla tréis an céúir ar fada dhéanaidir an ihe ribbre. Seo an bholcáirí agus na luúthaigh a bhí ar an dábhla bhí an áit dómh leis na luúthaigh ar fad. An sin cím na chalíní ach nadidir cadathas do déanamh. Beidir si de gírig a rúg a hacint ón luúthaigh ach nadidir éana really. In a young son, Tommy Balahas near for to Beesh, fought radar etelt. Gahara Trishus Neve and son is Ashling Sakura. Fecharu, not flutter Tnulish. Dhéagstad is féileh an frapáil ar fada eiscint tá na bedéal san suúcéis le feiscint an son agus tá ar stáisiún san na dála eiscint. Comhfuil sin is féileh míid eiscint ar an pódium. Seo pictiúí dúin agus táid ag buin sáir hena bhasan ó cád ar fad. Sa láir háid ag éisteach le íchaintóirí de friúla how san idó. Anis táid díreach críochnathe an óráid a thuirt san na dál is níl éon Norvísí gcuin anis a míid tharbh sásta tuis chun an rud ar fad díreach críochnathe. Dara here Holland son, beval me 4 weken squall of galeer as een eestach bezig goed doet doen. Gnari gegal of gachele fern, gurmile magav. Nish hard in Yilcha Breifos, Kian Kato Hirteresh, agus a couple of Keshtidaggers. Will I catch again the Lissal Fechna? Gun the pros of the Aganyansha. Agus Gurmila Magi, Corla had gone Scott. We picked her on my kintafi shin. Agus stoi garashin of public skull Harkarina and Smuider and the Gruaig Ghleoite Goar on Balkan of the Hesh Pleska. Will I catch again the in Salach Fechana and then a gun scoláirí. Kidan Tadeve is smooth a one Shabbat. Kidan Tadeve is smooth one Shabbat a broshish. Is toch an tros hal agus bhí mar an airnig búla le daine de friúla agus ní raibh riamh san dal so deis tharbh úntaach. Agus tá golóir fadamtha a gin ón rud ar fad agus bheidh siad anna carach amachchansa. Agus is dói nu the hostage in
Kenúid mí fáir anú, Kenúid a hasaship mí jedafóvid beidir an bblion rive ó rusib dídi head, nó rusib chur le chéile go réad a chéile, nó Kenúid a hánig se le chéile chuib mar ridan. Well, bhí Trish is Paula ar múntóirí gur fear bhrúarn an tamar fad mar sin bhí Chonig me sin, yeah. bhí mar timánta an trus ar fad. Goma, but stoi gona dina sinis tá grúpa cínsin seo bhfuil deisio go bhall chun na Europa. Céir de bhí orí sé dhéine ón am ar chrúsib an chas na farbacha go dtí go orí in sinna gáile ginedal, ar go leor réiteach le dynagaí. Bhí táláin do chláinna hagan suas a chaithú tú leanúnt leis le bín sé dechar uanta ach mar dúras bín skillne agus farbrinún na skillne son agus de réir chéile fein sé bhaid níos éasca. So just an molla chuirn díobhléir just lean leis rís eile. Anna bha, cé an písas mú spríomhí agaí? Well, I suppose on piece of small spree every a gwyn mar grúpa na bus bula dina de fula gahara buchali de keisi no. You're a run Mac Marriage Bureau shul in Sicily. Guma agus cechi da the leave. In area do stocha on rod the small hanin lin na just a bit aun mar grúpa card of lenta sira brass and the doll so we anna crack win agus stocha just an ócard chunamacht go ócard chomór son it's just the chretter fat. Hello, gur míle magi agus gur magi fi hecht leis bulbus mar míach go langa glas. Video? So, Churmud Blas at Tamid Fanachlish the Multari a Hardet, and the Multari could markani jede Frida Hele, agus Sosa with Shees, agus Stach Mach, Ta o vi med kantedex na lede or garde as a dangan win un deshaton o hi of Craobh Náisiúnta, Ta Fishan Bug Chorle Hele no niha Fishan Bug chud gen shina an tanime a Craobh Náisiúnta. A húrn splashe beg gan ócaid víns an agus an canal rud atá rih búteí an leine. So, mu a gobe go dtíheach geire an fís an sinna chuid in bhór lochuid. Mar dúpnar ball is san ahin in sin réig a bheits gen í fiche cúig imléana ag tús hí úl. So should fish on go J or towards Blasha go gen e fiche gaid. May I have your attention, please? 3, 2, 1, and go.
So sin Blas go Jenny fiche cehéad mar sin a víns mór an Clár bliain seachas níor a fúnar an bolcán a Spáint sa gan sin ar nói. Oké, cháde, at tá mud fós fánach leis na moltarí, leis na marcaní dead a chuil le chéile, níl weimach just couple focail bucha se rá agus é a chud as amálach an isis, agus ní chuine siad muid níos dearnaí. An nói, ní aibdoch an Clár gan an cóaibdó láide a tagan le Junior Achievement Ireland le cudhá blianta isis Helen, tá mud caintead 10 bliana nó níos mó atá comórtas go cheanál se a reáchtáil, Hosa se le dóna trí go scoilnaí, sin gur hosa se nó an gála dasach agus an sin leanana seamach go dtí Chonamara agus an sin leanana seamach go náisiúnta. Agus muid fearhuioch go Junior Achievement Ireland mar dúirt me go Helen atá na bhí bhaimime atá an seo agus í ar couple focail líomh ar ball, níomh grílis atá a pléile se Clár, Siomha McGarry agus Ruben a bhí linne chumá le céile bent an Bern agus Anne agus Lucinda atá linne. So ar muchas mór míach go Junior Achievement Ireland achta good mór chudaib le a Clár agus chamála sin is marall a gangal le Junior Achievement Ireland gúlinn deis an go bhútarí chríomh Chlár na ggólachtaí a gháilchan na Eorpa agus nílinn deis ag go leor scoileanna eile fud na tíide. So is rud specialta atá fáil chuin in tras an éifeacht. So chuir ag bhfuair míchas an júl go Junior Achievement Ireland. Ó hí vanúdar as héin ar míchas gon ranóig taide agus forbert arnála is faoin ranóig sin a reáchtáil tar an scéim in na muointear Clár na ggólachtaí. Éman an neachtain a bhí linne atá bhail na ranóige sin agus bíon eisling cé atá an seolín agus Susan Chorláin a takeú le reáchtáil an chláid. Chamála cudhá daoine eile taobh stigan údar as a bhín sa takeú le moltóireacht a takeú le mentóireacht a chud go na cólachtaí agus mar dúirt me siad chud go na léontaí is áir a bhín sein in san job an deise bheith agan ghil agus castáil le daoine óga iontacha an nó sibse atá a fólam agus a goil ráis sa síl agus tríal takeúlíb i réon bhealach gur féidir. Agus ar nói i ríist chuide Thomas a Síochan a bidé bhaimimeach a leisceil an núl nachhol se anna bhelín chamála sin gaiirlach siúan i ghair amáil tá cruniúbáir de go bunne thuas ní dóid. Mar ocail eile anskipaí buchas fesin go olscail na gaiileh le dóna trí go blianta nó san isis mar chuide an chríomh náisiúnta blianta eile ní bheith sa gríomh náisiúntaach láháin in seo agus bhí sibse faoi bhrú na scoláirí ba choirí híocht agus a méidirín se bine dhéine mar sin beartaíomh lábreise a chuil leis a Clár rud a hacinn go mór le sílim agus hacinn go mór leis na scoláirí. Agus tá anhuioch go olscail na gaiileh atá ggófart lín in an lá sin a chuil fáil. Go na thuchtarráin a bhí an ribeise agus an tuchtarrán etrafach a bhí linne Peter McHugh túrann siad chuin an Aula Maxima gach blian ní éasca an ruda an Aula Maxima a bheith agat fel lei bín go leor tóidead ag go leor grúpaí. So is staidúil an rud a bheith an mar a bhí mu rá ané. Ar muchas fesin leis an Ideas Lab in San Olscail, mar ní bháin go chuisiad cainteil gan sco ar fáil inné ón macléide ó chun de bhuiinechan. A chamála sin rinne muid ceardlanna le múnteirí a bhín sa pléile Clár na ggólachtaí ag dean na bliana nora. Bhí ceardlanna gan istíil leis an Ideas Lab stoi bailí le cuasaí nuaíochta a thuirt chugaise mar scoláirí agus cuasaí nuaíochta úsáid agus si bebertú cólachtaí a bhhanú agus stoi le réití áil cholichan á feiban agus mar sinnte. So ar muchas le anan di láharta agus gachtain eile atá plé leis an Ideas Lab istí an Olscail na héad an Gaile agus an deistin a bheith chur ar fáil. An deocracht na hasans do ganim nó daine agus ó ghlacha buchas ná gon indúil go bhágan túmach lean an ine. Ach cunne meile sin méid atá agam. Tá anchúnacha áil a gonne neogus bhíné ón ar dacahoirí héine atá plé le gairim sin úna a lia éh agus Ellie ar muchas líb go na scoláirí atá linn bú
Mulisceal. Agus muid fíorhuich as daceach, tá sé ar chlár gaidim go chuid údras na Gaeltachta, gur bhiú riomh mar scoláirí breanúid le haimachchan seo. Is scéim iontacha agus máin sib deis labhart le incheangan na cailíní ar ball nó má fa sib deis inné dheir sib amach go bin clár sco atá tosaigh an údras le díadach mbliana. Ar muchas freisin leis an óstán, chus siad cholachóid ar in mbliana mar dionans gach blian óstán Clár Chonamara agus chamá lei sin taid cídí agus cídí communications a chudins anchóid ar in cholamh a hocrin suas stáitse agus a dionans an smidú agus na Gruaig ar an féin agus mar sin ar fad so mu anmhaoch go haig agus an job iontach dionanse agus go na lads an seo Bullaboschaí agus míle buchas glob. Stoi ní éascom rud 8 go íseáin agus 8 go chur láthid agus microfón agus fóin agus chamá le bheith sfrochlú nó streamáil na meáin chamá. Thug se banám, by dad. Is léad go raibh cinethe crua le duine in san siúmra béaldairis. So, tá go le fiúnis cheann údras na Gaeltachta agus stoi cheann na moltarí fiúrame hinad ní látharta údras na Gaeltachta láirlí be fepísa agus an sin fógramuid na bútarí in na ggéisin. Sinad ní áta. A cháirte cho lecaí agus sibar fad. Camarát mám bhródú le bheith in seáine I bhór measc mar cínte thug sib dóchas chum gan antá le hecht I dtíobh fiontraíocht na Gaeltachta agus na Gaeilge le bheith fíornach fé. Rinne sib an jobbaine. Is léir go chair sib go leor am I gobbaid ar bhór tunscail ar bhór cóhlachtaí agus thosa sib go luas an terma go leorpaí caint faoi má fóbhar deir fóbhar tá is hána blianta bheith chuid a feiceáine bhí canal lastminute.com ach ní híana an scéal am léana. Is léir go an pasisiún agaí agus nuair atá mise casa le fintraí sin rud a bhí me gúnaí a gceire. Tá daoine ag ceapans bhfuil le do gnó a hosa tá tú gceire aige dhéana agus cínta chuidínse ach mar bhfuil pasisiúnéad ar cé tá tú gceire dhéana déanann sé an síl bhaid níos deocra ort. So tháinig me go leor passion sin siúmraine. Agus tháinig me go leor taide agus a bheith an muíneach in bhór dáirge agus céim fá a rinne sib an cinenne go siad an táirge go bhí sib a gceire a Herbert agus é dhéal agus é chud amach san dal mór. Agus tugann sé misneach táige chud amach san dal mór. Cos tá tú cheappa ó bhfuil mai déanam rud ceart chun go leor ceistin tart ach le bheith fíorneach bhí caidan na tugraí am léana thar bheith ard agus chuirse muid fíomhrú agus muid a duine ar cinnechaí. Bháil an buchas a gáil le na múntarí a chuideile agus tá san nach darlíonn sé seo in éon gnó go testíon an múntartí hirirchaíb a bheith a tuairt misnechaíb a tuairt cóirlechaíb agus a réile. So tá muid a fíorhuaoch as na múntarí a chuirint an breise sin isteach agus a chuigam na daltaí iontach seo go chaid an go bhfuil siad an seo a chuir a chogra a láthair ag an críomh. So I freisin bhálam antas a chóirt go JAI a chuidínslinn an tugra seo agus an Clár seo chud a bhaim. Tá sé tharbheith táfat a húne agus chuidín siad linn a dtíobh sibbe sróidú a dtíobh sin. Ach is dói an príomhrud inne freisin bhálam buchas leircin ó chóleachíonn seo a chahal a chuidúlam le na hagalamh agus déanna moltóireacht déir. Ní rá job éis go ain agus tá mar fearhuaochas bhálam go dheorch sé búlabas riomh féin as 8 an obairtá déanta a gúil sib an seochaile.
agus muna sin bhálam just buchas ráile beríist, Tásúlam go gasma lips na tauchaí agus muid a cuatú tugraí nó sna gaeltachtaí éagsúla agus na bí feitis a riamh teachtar ar choras agus cagabh bhile agus fiú an féidir lib cuidúlinn, cos sin an fá táimeadin seo lib sibse a sprága agus takeíocht a chórs chuib, más cóirla nús más spása, nó más dúntas atá an, táimeadin seo le naibhrú lib. So, gur míle mágaí agus á mórghaíb más san síl mór, agus fagamenis ag fáid fógur a dhéana na dúisina aránúid. Gur mad a fáid. Gur míle mágad hinad, agus fiúr méid hinad fánacht agus cahal agus beidir Helen Raftery ó JI híochta níos. An chuí dhéanas muid seanis, le cúna déad an mai cearta. Ní dhéana me na hascars rá coppla bliana chuin, as go lótar an míceart. Tásamid le dúis na moltarí nó rá na moltarí, dúis speisialta, tásamid le rá na moltarí mar trasnad chahal. So, dúis speisialta na moltarí go chríomh Clár na ggComhlachtaí fiche cúig, rá na moltarí ná agus sorry, in na dhé seo den de muid an dártháit agus an sin na champagné. So, dúis na moltarí a gcuil go dún an ngáil Fráma, gadam scoláirí. Oisin Martin, Ethan Scott McBride agus Katie McManaman. Tugaí bulbos a ríisteab, dúis na moltarí nó rá na moltarí Fráma ó Chailb Scoláirí. Insa dártháit, agus chonig sé péin an áda bhí sé do mó agus ní mór insa na marcannaí a chorbe. Insa na dártháit go chríomh Clár na ggComhlachtaí údar as na Gaeltachta fiche cúig, Blas Chonamara, Colas na Bíorsach Rasmach. Cochárdeachas lób, agus leama chola sin Katie ní rannacha blahain Johanín agus hena ní lachlan ó chola sin na Bíorsach, in sa dártháit. Mar sin, champagné Clár na ggComhlachtaí, údar as na Gaeltachta fiche cúig, trófií agus an ionadaíochta dhéana ha teán na Gaeltachta agus ha teán na héidan ag críomh JA na Eorpa, siad sin Paws, Pobal Scoláirí. Paws ó Pobal Scoláirí. Daniel Niari, Fianna Gilachol, Brianna Niari, agus Molly Gilachol. Nílas ag mádraí na Gréige céir de Carumpa. Tá leab go chollháda in Athens a mealach cochárdeachas líb. Daniel Niari, Fianna Gilachol,
Brianna Niari agus Molly ni Gil Hole agus Emer ni Glyn on Bubble Skull we tackle up cohort of sleep. So mas féidirlín cohort sleep agus chalíní man and chipse in cho bhil am glucha níos an sin na ran 40 eile fad a bhí linn. So tosamid le Ceodra, scoláirí béal an gcomhar, mar sé bhfuil eile. Ceodra, scoláirí béal an gcomhar. Alexandra ni chrochwyd Ashling ni chronin, Chloe ni Cori, agus Cara ni Wahuna. Agus I dy math ydych ar ôl Victor, no? Okay, mas féidirlín glucha níos lads na Óstáin na bheithidí, Habitat Chonamara, mar sé bhfuil eile. Scoil Phobal Victara. David O'Connor, Crochúra Calachan, Fian ni Cheonín, Alana ni Chhlachtaí, agus Brona ni Wadín, agus Roisin ni Chanaila a Taculub. Nish, mas féidirlín gluach Calíní Comhluadar a scoilchum se Chiaráin a Garrua. Emer ni Bháile, Cuimhin ni Ghonachú, Lucy ni Ghónal, agus Ezra ni Laharta, agus Ivan ni Lidan, Múnta de Taculub. Banna me dóra na Ivan, Paws. In chéad grŵp eile mar sin, Meascán Seastáin as Coláiste Robnatan, leabhar dar. Níomh ní Lucha, Daniel ní Warachú, Eva ní Winachán, Julie Patrick, Sarah ní Lynchie, agus Mandy ní Chéalacha de Taculub. Agus did it Group 1, not Group 1, Havanta? Group did it, mar sé bhfuil Gruaig Ghleoite ó Phobal Scoil Chorcaína. Éive ní Hihi, Aoife ní Uithcheartaí, Rianna Bácéad, agus Rianna ní Uithcheartaí, agus Trishi Éanachan a Taculub ar nói. Nis cháirde mar ocail scoil chuid im na Helen Raftery ó Junior Achievement Ireland mar se Helen, sorry, a cóide agus clár na bliana seo ag teacht chun deirí báil an buíchas a gáil chuileganna a ghlachpáirtí clár na ggólachtaí. Go mórmhór ar cófáirtaí is an Éidicas agus tionscail cátha údarás na Gaeltachta agus fear na údarás na Réigiún, Aisling, Éamonn, Paws, Susan, na hintarn a bhí anseo inné agus aniu, Uilegadar bliana, excuse me, na bliana. Ar Maltóirí aniu,
Sinead agus Cathal tá obair na gapal déantí agus gur míle mágah. Ní sé sin éasca. No. Ar níán seoirí an fearn Glan go Glas Fair Play, gur míle mágah. Fearn Junior Achievement Ireland, Ruben, Lucinda, Anne, Shiva, Céile tá an seániu, agus buchas speisialta Daníomh a bhí ganas ar an tionscadal. So gachráir na scoláirí agus bhfuair múnseirí, go mór bhfuair múnseirí. Duna búteoirí náisiúnta fuair an Pobal Scoil Ghaidóir, Gunairí live in San Gruaig, Maronadí na Héireann sa Gomórtas Orpach le linn an Saoirí. Ar deara tá is agam go d'oibrigh scoláirí, múnseirí agus bhfuair teaghlaigh go dtí na bheith an seániu. Ba cartaibh bródú las an méidir bhfuil banse mágah, chomhthirdas libh go léir. Tásúla agam go raci na scileanna agus an féinmhaoinín a bhain sibh as bhfuair an 40ach sa Clár chun tarbh bhfuair staidir agus garmacha amach an seo. Buchas libh go léir a bheith a ghlachpáirt sa Cailúra uintach se de fiontraíochta agus ar fun fearn Junior Achievement Ireland gur mágah go léir agus slán abhaile. Gur míle mágad Helen, agus sinné sin déide críoch le Craobh Náisiúnta Chlár na gComhlachtaí fiche cúig. Agus dóigh go gcéalann sin go bíonn tús le Craobh Chlár na gComhlachtaí fiche sé. So tá écht nach beag dintagaí le gíscí beag, tá sa gís muoinú go sí sa go trá, can dá choisteach sa bharige tá sa smuoinú am líon se thugann. Agus inis go riine faoi istói tásúlainn gur gá lá an scothagaí, ins go na daoine tá sa tríú bliana is faoin na leontaí bra a bhí ann, na deisinaí tán, deisitán a ghil ag mar a léad a Glan go Glas chuoib deis iontachatáin iad go le Craobh Náisiúnta nó Craobh Orpach ach níos móna sin ana chud é chéile mar grúpa scoile ana chud é rií nó Ghaeltachtaí eile agus písa spríomhagaí a chud na fiontraíochta chun cín. All right, go dtíon tamsin blin se thugann go gúdaí agus go míle mágad.